Hello, good afternoon class. Welcome with Miss Putri Alawiyah from English Academy Batu Raja. Today, let's continue our material. That's about modal verbs. There are 3 modal verbs that we are going to discuss today. Jadi, ada 3 materi yang akan kita bahas tentang hari ini, yaitu tentang modal verbs. There are 3 that's can, could, and may. And what is the difference? Apa ya perbedaannya? Let's get started. There are some characteristics. The verbs can, could, may are modal auxiliary verb. Jadi can, could, sama may itu artinya adalah modal auxiliary verb. Okay, let's say together. Modal auxiliary verb. Nah, apa itu perbedaan antara can sama could dan may? Let's discuss together. Modal verbs are used in English to help other verbs express the ability and the possibility. Modal verb itu digunakan dalam bahasa Inggris untuk membantu kata kerja mengungkapkan kemampuan atau kemungkinan. Apa ya yang dimaksud dengan kemampuan? Nah, misalnya, bisakah kamu bersepeda atau mengendarai sepeda? Jadi menggunakan pertanyaan, can you ride a bicycle? Okay. Can you ride can you ride artinya adalah tentang kemampuan. Dalam bahasa Inggris it called the ability. Let's continue for the possibility. Jadi apa itu possibility? Artinya adalah kemungkinan. Nah, untuk lebih jelasnya, Miss sudah membedakan antara penggunaan can, could, sama may. For example, they don't take an ending. Selanjutnya, he can cook. Bukan menggunakan berakhiran s, karena kita tahu kan he itu menggunakan auxiliary does, tetapi di sini kita tidak menggunakan auxiliary does lagi karena sudah termasuk can itu sebagai auxiliary. Misalnya, he can play tennis, artinya he can play tennis ini dia bisa bermain tenis. Artinya sekarang atau kejadian yang terjadi sekarang, maka menggunakan can. Berbeda dengan could. Kalau could itu digunakan untuk masa lampau. Misalnya, di contoh Miss ya, he could play tennis when he was 5 years old. Jadi ini dinamakan dengan past tense. Atau yang disebut dengan masa lampau. Kalau dia present, maka menggunakan can. Jadi can itu fungsinya adalah untuk menunjukkan ability atau kemampuan. Continue. So, ability that happen in a present time or present ability it called can. Nah, misalnya nih, Peter can read but his sister Rose cannot. Jadi ini termasuk ke dalam modal auxiliary, yaitu can. Kalau kemampuan or your ability that happen in past time or past activity, past ability, so we call could. Jadi kita menggunakan could. Let's say together, could. Nih,
Contohnya, Mrs. Turner could play tennis before she had the accident. Ibu Turner bisa bermain tenis sebelum dia kecelakaan. Oke, could di sini berarti terjadi di past time atau past ability. Sekarang ya, kalau dia menyatakannya sekarang berarti Mrs. Turner can play tennis without write down about before she had the accident, karena ini dinyatakan untuk masa yang lalu atau masa lampau. Lanjut, possibility. Jadi kalau tadi can sama could itu menyatakan the ability, may, might, could itu menyatakan possibility atau kemungkinan. It is possible or perhaps, atau biasanya kita buat menjadi maybe. Mungkin. Artinya adalah possibility adalah kemungkinan. Contohnya, why is the baby crying? He may hungry. Oke. Kalau could bisa juga digunakan untuk possibility. Jadi could itu bisa dinyatakan untuk ability dan juga possibility. Oke. Okay, class, I think that's enough for today. So there are 3 modal verbs that we have already discussed today. Can, could, and may. I hope all of you are understand about what we are discussed today. If you have any question, feel free to ask me to WhatsApp. And also, as the assignment after this video, please all of you make one example of modal verbs. Can, could, and may. Okay? Good afternoon, class, and bye-bye.